Aytmaten tisetmatin, kunemti, kunwi i ɣ-d-ittwalan, innumen tedwilt Abrid n Leslak. Azul d ameqqran fell-awen, mreḥba s yes-wen i tedwilt-nwen Abrid n Leslak. Nesteṛḥeb daɣen s gma-tneɣ Samir, azul fell-ak. Azul, Farid. I tedwilt-a, di neɛreḍ i nesqerdec awal ɣef yiwet n temsalt yesɛan lqima tameqqrant i tmudrin n umasiḥi, d ayen yeɛnan lmut n ṛṛuḥ neɣ la mort spirituelle. Di neɛreḍ lwaḥid inebgi-nneɣ, nesqerdec tamsalt-a, d acu umi qqaren lmut n ṛṛuḥ, d acu d ssebba n lmut n ṛṛuḥ, d acu ilaqen i umdan ad t-ixdem bac ad tḥadi ɣli, neɣ ad d-taweḍ lmut n ṛṛuḥ. I ṭṭbiɛa n umdan, amek ibɣu yili, d inawef, d isɛa taggara, yeɛni amdan d immet, d iǧǧ kulci, anagar Sidi Ṛebbi ay d-iqqim. D ayen umi neqqar lmut, neɣ lmut n lǧetta. Lameɛna llant snat lmutat. Lmut n lǧetta, lwaḥid lmut n ṛṛuḥ. Lmut n lǧetta d ayen yettwassnen ɣur imdanen merra, xaṭer d nemmet merra, anagar Sidi Ṛebbi ad d-iqqim. Lameɛna asteqsi amezwar, d acu umi qqaren lmut n ṛṛuḥ? Lɛali-t useqsi-ik a Farid. Aseqsi-ik f ayen yeɛnan lmut n lǧetta d lmut n ṛṛuḥ, imxallaf, imxallaf s xir Allah, lmut n lǧetta waḥid lmut n ṛṛuḥ. Lmut n lǧetta ki tennit, neẓra-yat, ttwalan-at medden, tmettaten lɛibad, nṭelnin, et puis, mais lmut n ṛṛuḥ temxallaf s xir Allah, lmut n ṛṛuḥ, lmeɛna-s d win ittɛicen berra lawamer n Baba Ṛebbi, yeɛni les commandements de Dieu, en dehors de la volonté de Dieu, tina imi ɣaren lmut n ṛṛuḥ. Dɣa Adem d Ḥewwa, asmi ɣlin deg la désobéissance, yeɛni ɛsan Sidi Ṛebbi, tewwi-yasen-d la mort spirituelle, tewwi-yasen-d lmut n ṛṛuḥ, dɣa ufan-d iman-nsen beɛden f Ṛebbi, parce que ffɣen deg la volonté de Dieu, parce que d acu, yekfa-yasen un commandement, yekfa-yasen lewṣaya, ɛebsen at lewṣaya-yen, teḍru-yasen-d la mort spirituelle. Ass-a, d acu bɣiɣ ad k-d-sfehmeɣ, belli f ayen yeɛnan lmut n ṛṛuḥ, a Farid a gma, lemzeyya, iwsa-d win i d-iwin tudert, irra-d tudert i ṛṛuḥ, dɣa d Yasuɛ Lmasiḥ, Sidna Ɛisa s yiman-is, ay d-iwin ddunit ass-a, i ddunit, bɣiɣ kan iwwi-d tudert. Nekkini teɛjeb-iyi yiwet n tseddart deg Yuḥenna, d t-neqra, deg Jean ay tella, Jean 3, Jean chapitre 3, verset 36. Anig acu ay yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-ak: "Celui qui croit au Fils a la vie éternelle." Yeɛni, win imnen s mmi-s n Baba Ṛebbi, yesɛa tudert n dayem. Yeɛni, ce qui veut dire, irra-d tudert, beaucoup plus i ṛṛuḥ, ha. Celui qui refuse de croire au Fils n'aura pas cette vie. Win ur yebɣa imen s mmi-s, ur yesɛa ula tudert. Voilà. Mais il reste exposé à la colère de Dieu. Waha d win illan akan imdi iman-is i lfeqɛa n Baba Ṛebbi, i lḥisab n Baba Ṛebbi, i les conséquences, yeɛni, n lmut n ṛṛuḥ. Les conséquences n lmut n ṛṛuḥ, tina d les conséquences n la mort spirituelle, d la colère de Dieu. Yeɛni, imi amdan d Ṛebbi i t-ixelqen, d Ṛebbi, Sidi Ṛebbi s iman-is as-d-ikfan ṛṛuḥ, ur izmir umdan iɛac bla Sidi Ṛebbi. Voilà, tin, ikfa-yas-d ṛṛuḥ, ilaq d netta daɣ i d as-d-irr timɛict, i d as-d-irr lɛalaqa, parce que waniṭen yessexṣer, iɛfes lamer n Sidi Ṛebbi, ce qui veut dire, akan en dehors de la volonté de Dieu, iɛfes lamer-is, ass-a, zeɛma akken iɣ lmut n ṛṛuḥ a Farid a gma, mačči ɣas f wid ur limin berk, ha? Mačči zeɛma yiwen ur limin ula s Lmasiḥ yemmut deg ṛṛuḥ. Amasiḥi ass-a, imen s Lmasiḥ, yesɛa tudert n dayem, d'accord, mais la tḥayd dag tezdeg, ma tḥayd dag la volonté de Dieu, selon la parole de Dieu, d immet deg ṛṛuḥ a gma Farid. Parce que s wacu? S lefɛayel-is. Peut-être hak, cekk a gma, hak a weltma, temnet s Lmasiḥ, tettruḥ ti l'église, tḥemdet isem n Baba Ṛebbi, yezmer ḥal Sidi Ṛebbi ibeddel tudert-ik d ṣṣeḥ, yella le changement deg tudert-ik, mais je t'assure, tudert taqdimt, inna-k même deg awal Ṛebbi tettwakteb, inna-k il rôde, l'ancienne nature, il rôde autour de vous comme un lion rugissant. Tudert-nwen taqdimt di tettdewwir fell-awen. D acu d tudert taqdimt a Farid a gma? D leqyud n nella bekri. Yiwen ittuqeyyed s ccemma, wayeḍ ittuqeyyed s zzna, wayeḍ ittaker. Ayen yettḥezan mliḥ mliḥ. Ayen iseḥzanen mliḥ, mliḥ a Farid a gma, amasiḥi, niɣ d tamasiḥit, mi d imen, issen awal n Baba Ṛebbi, yeɛni iddu deg leqdasa, tout d'un coup, d tafet, niɣ d tafet, teqqel i zzna, niɣ iqqel i zzna, niɣ iqqel i tukerḍa, parce que zemreɣ ad citiɣ annect-a akan d lmut n ṛṛuḥ. Donc, ula d amasiḥi, ma yessaweḍ ixdem leḥwayeǧ-i, yeɛni, ɛlem s yis a Farid a gma, il est mort, akan immut, akan deg lmut n ṛṛuḥ. Amasiḥi yessaweḍ iqqel i leḥwayeǧ-nni icemten zdat Sidi Ṛebbi, ama d zzna, ama d tukerḍa, ama d lekdeb, dɣa wihin d win immuten deg ṛṛuḥ. Donc, nekk iɛjeb-iyi yiwet n tseddart, attan deg awal n Sidi Ṛebbi, deg Ṛuma, chapitre 6. Anig, chapitre 6, verset 13. Anig Sidi Ṛebbi itweṣṣi-aneɣ-d f annima d akad, a Farid a gma, iqqar-ak, itweṣṣi-aɣ, ne mettez plus les diverses parties de votre corps au service du péché, comme instrument du mal. Ur ssexdamet ula aksum-nwen d ttawil i wayen icemten, yeɛni i wayen du mal, i wayen yellan d acu, d acu, nettaker s ufus-nneɣ, neskiddib s uqemmuc-nneɣ, nzennu s ljeṭṭa-nneɣ. Ce qui veut dire, ma teqqelt i wannima, Sidi Ṛebbi iqqar-ak ur ssexdam ula nnima, tin ɣɣaren-as lmut n ṛṛuḥ. Daɣ itweṣṣi-yaɣ, iqqar-ak, au contraire, xaṭi, au contraire, iqqar-ak, offrez-vous à Dieu comme des êtres revenus de la mort à la vie. Yelha wawal-a. Ikfet iman-nwen i Sidi Ṛebbi am lǧettat-nni d-iqqen seg lmut i tudert. Tudert, d acu d tudert n lǧetta? Mi di teǧǧet iman-ik tezdeg, teqqleḍ i wayen icemten, anek d ccehwat-ik, parce que nekni nettuqeyyed s ccehwat-nneɣ, mais je suis sûr et certain, Sidi Ṛebbi d win izmer ad k-délivrer. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi iqqar-ak, tabrat n At Ifasus ixef wis 2, taseddart 1, iqqar-ak, tuɣ-iwen temmutem s lɣelṭat-nwen waḥid nnubat-nwen. Amin. Mi tkemmil daha, iqqar-ak, et mettez-vous tout entière à son service. Kfet iman-nwen s lekmal i Sidi Ṛebbi, leqdic-is, comme instrument, ce qui est juste. Ilim d ttawil n lḥaǧa yellan telha, yellan taḥeqqit, ṣaḥit. Donc, ass-a, nebɣa ad d-nekf i waytmaten, i tisetmatin, bien sûr, taha nhedder f l'amour spirituel ɣur umasiḥi, tan n ddunit merra, wan ur imin s Lmasiḥ akan deg lmut n ṛṛuḥ, c'est sûr, parce que neqra-d deg tseddart n Yuḥenna belli tudert d ayen wan imnen s mmi-s n Sidi Ṛebbi, n i d-iwin tudert ay d-idder. Mi amasiḥi immuten ass-a s lǧetta, biɛa kan iɣ hak teqqalt i din, biɛa kan iɣ mazal ɛad i tzemreḍ tiqqelt i ɣur Ṛebbi, ak-iɛfu merra ddnubat-ik, c'est pas trop tard. Bɣiɣ ad kemmleɣ berk taha, a Farid a gma. Uqbel, ilaq aytmaten tisetmatin ad ifehmen belli lmut n ṛṛuḥ, llant ssebbat deffir-s i d-ittawin lmut n ṛṛuḥ. Lemtel ameqqran d at-naf i tektabt iqedsen i Lɛahd Aqdim, taktabt taxelqit, ussan n txelqit, ani Adem d Ḥewwa mmuten s ṛṛuḥ. Tanemmirt. Imi ɛuṣan Sidi Ṛebbi, donc, wan iɛuṣan Sidi Ṛebbi d imet s ṛṛuḥ, wan ur imin Sidna Ɛisa Lmasiḥ, belli d amsellek, d Ṛebbi ad t-iceyyɛen, ittawi-d, nimen daɣen ittawi-d lmut n ṛṛuḥ. Lɣelṭat lwaḥid, ddnubat, tebdert-d, tennit-d belli awal n Sidi Ṛebbi ibder-d ama d zzna, ama d ayen d lekdeb, ama d lkerh, ama d tukerḍa, et cetera, tukerḍa, yeɛni tuer beaucoup plus. Leḥwayeǧ tifuḥanin, voilà, qqalent-d d zzerb gar umdan lwaḥid Sidi Ṛebbi, nimen d-ittawi-as-d lmut n ṛṛuḥ. Annect-a merra, zeɛma d acu d-iwin lmut n ṛṛuḥ i Adem d Ḥewwa? Ɛṣan lamer n Sidi Ṛebbi. Ɛṣan. Inna-as ur tettem ula ssaha, ruḥen xemmen la volonté nsen, xemmen lebɣi-nsen, parce que ils étaient séduits, kelleḥ-asen tuɛda n lxir. Ass-a, ula d ccehwa n umdan amasiḥi tzemmer ad tɣur ccehwa-is. Tzemmer ad tɣur ccehwa-is, ama d zzna, ama d idrimen ibɣa yesɛu xir la yezmer iker, je ne sais pas, il y a beaucoup de choses. Mais acu bɣiɣ akka iniɣ a gma weltma, tzemmer ad délivrer parce que temnet s Ṛebbi i ddren. Temnet s Ṛebbi i d-yusan i d-délivrer. Iwi-d tudert, d Yasuɛ Lmasiḥ iwi-d tudert. Mais ce qui est beau a Farid, acu bɣiɣ ad d-smektiɣ i waytmaten, i tisetmatin i d-ittwalan tura. Mi d iruḥ ɣur Lmasiḥ, Lmasiḥ ikfa-yaneɣ-d les commandements. Ma temnet s wul-ik, nekk mennuɣ ad k-beddel. Peut-être ak tuqeydet s zzna, peut-être s ccemma, peut-être je ne sais pas moi s wacu tuqeydet. Il faut issutret s wul-ik, vraiment. Nekk bɣiɣ akka iniɣ, jerrbeɣ yiwet a gma Farid. Ittuɣ ttcummuɣ, mi lliɣ d amasiḥi. Mi ay xeddmeɣ nekkina, ad tpriyiɣ, parce que ttwaliɣ imasiḥiyen tḥa ttcummun, d'accord. Bon, nekkina bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ, ttẓalliɣ, bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ, ttẓalliɣ, a Sidi Ṛebbi ɛawen-iyi ǧǧeɣ ccemma, parce que tuqeyd-iyi, tu vois, tqeyd-iyi, di fakkeɣ la prière 1 heure après, di cummeɣ. A Sidi Ṛebbi, deg leɛnaya-k, ɛawen-iyi ǧǧeɣ ccemma. Après ssaɛa, ccemma deg lǧib-ik, après ssaɛa, di cummeɣ. Ufiɣ belli nekk imneɛ-iyi Rebbi xdem. Ulac la volonté n d-iǧǧ Rebbi xdem. Mais asmi ṭṭfeɣ leqsed, ṭṭeyreɣ ccemma-nni, ṭṭeyreɣ ṭmaṭi, j'ai prié le Seigneur. Sidi Rebbi d wanni iɛawen-iyi bac ǧǧiɣ-at, ça fait longtemps. Même ass-a ula d zzna, d lḥaǧa-nni teṭṭfen amdan. Même, je ne sais pas moi, llant leḥwayeǧ mačči d ayen, tukerḍa. Meta tafeḍ amasiḥi yettaker ɛadi. Donc, ilaq iẓẓal, wi iṭṭuf gma-nni, qqaren-as sacrifice, a gma Farid. Ixdem sacrifice, anig Sidi Rebbi, din i d-iger afus-is. Lmuckil d akken atmaten tisetmatin, ama deg liman, ɣer llan widak mazal ur kfan ula tamudrist n Lmasiḥ, tella lḥaǧa yettwaqeyyed. Mazal yettcaha, mazal d-iẓer lḥaǧa di cahha, yebɣa ixdem leḥwayeǧ, lǧetta-s mazal teṭṭalab-as-d leḥwayeǧ. Annect-n, a Farid a gma, d lḥaǧa d lqid. D ṛṛuḥ ameɛfun, ɣer-as ṛṛuḥ amenjus. I teṭṭef deg yemdan, nniɣ-ak ala Sidna Ɛisa, Ṛebbi n yeddren, ay izemren i k-délivrer seg annimen. Mi d acu n hwa, Ṛebbi yebɣa la volonté-ik, a gma weltma. Ma tettuqeyydeḍ, balak mazal tettakreḍ, niɣ txeddmeḍ leḥwayeǧ n icemten zdat Baba Ṛebbi, teẓriḍ d acu? Ilaq-ak iruḥeḍ, itubeḍ, wi isteɛrfeḍ, ma tɛawed iqelt i din, wi bɣut. Parce que dak teqqel ccehwa-inem, ilaq cekk sɛut la volonté ad teǧǧeḍ bac Ṛebbi din i d-iger afus-is. Parce que ma la tḥaǧǧiḍ Ṛebbi ixdem ula ixeddem ula. Ilaq asurif amezwar, voilà. Yeɛni lpan amezwar, ilaq sɣur lɛebd. Lɛebd ibɣan ad ǧǧan, ilaq la volonté d'abord, bac Ṛebbi ad ixdem. Ma la cekkina, di tpriyit, lɛalim, ɣ-trajit Ṛebbi, ad k-ikkes annimen, cekk tebɣiḍ, c'est pas possible. Mazal llant leḥwayeǧ n tfarit, yiwet n ccuka, ḥan bɣa ad d-nbeyyin-it, a Sidi Ṛebbi kkes-it, beṣṣeḥ ṭṭfeɣ aṭṭan-ik. Ṣaḥit, voilà, voilà. Donc, annima, acu ṭṭalab, a gma weltma, ḥwaǧ un sacrifice sɣur-k, sɣur-m, bac ur d-ibeddlet. Donc, ass-a, Sidi Ṛebbi d win itrajan la volonté-nneɣ, a gma Farid. Ass-a, mada bina, vraiment, aytmaten i d-fnan exemple, vraiment, parce que d ayen isseḥzanen mliḥ, mliḥ, mi d-islet, leflani, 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 ixeddem lecɣilan, il honore pas Dieu. D'ailleurs, awal Ṛebbi yejbed-d, yeqqar-ak, din tubehdi deg ubrid lḥeqq, span yir tikli. J'espère bien, ay aytmaten, tisetmatin, d d-nekf l'exemple n ibɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wayen k-ibɣa ɣen-ittwala netta, i nextu wayen akken icemten, i wakken imdanen daɣen d-ɛeqlen d arraw-is d ṣṣeḥ. Nekk zma akka nniɣ, mi megawal n Sidi Ṛebbi yura, iqeddacen n Sidna Ɛisa, iqeddacen-is, les apôtres n Jésus-Christ, ɣer-asen les chrétiens, tɛemta uqa Farid. Après, mi li Sidna Ɛisa igenwan et tout, d lesnin, ur neɛlim acḥal approximatif, ruḥen yiwen n ubilaj, ɣer-as Antioche, il est situé deg les Actes des Apôtres, chapitre 11, je crois, taseddart 22. Anig akken, pour la première fois, Antioche as-neɣran les chrétiens. Pourquoi? Iwacu a Farid? Chrétiens, yeɛni imasiḥiyen. Yettwakkes deg yisem Christ, yeɛni Lmasiḥ, imasiḥiyen. Werten-d isem ad akka, iwacu? Parce que ayen ufan deg tektabt iqedsen, lecɣil-nni ixdem Lmasiḥ, d wayen ihder Lmasiḥ, d tikli n Lmasiḥ deg ṣṣfa deg tezdeg, anken ay kemmlen iqeddacen-is, les apôtres, lmaḥlen, c'est pour ça ay uklalen, ay stahlen ismen belli d imasiḥiyen. Donc ass-a, amasiḥi, a gma weltma, mačči d isem kan, amek ad t-ttawin ass-a les pays, l'Occident, les pays de l'Europe, merra, c'est des pays qui portent le nom chrétien. Deg la télévision, on voit autre chose, deg la culture-nsen merra. Donc, ass-a nekni, amasiḥi, a gma weltma, d wanni d-ittcabah deg Sidi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa d ayen i nebɣa, nebɣa ad nettcabah zzi-s di mkul ḥaǧa, lɣar ur nezmir d ṣṣeḥ mi i nessuter win nebɣu, d ayen isehlen ɣur-s. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Samir, d awal yelhan i tenniḍ, d ayen isseḥzanen kan, d akken amdan yellan deg lḥala n taha, d yemmet, yesɛa snat lmutat, lmut n lǧetta d lmut n ṛṛuḥ. Balak mlan kan. Mlaqant tsemma tanegrawt, tanegrawt, f umdan-nni, ulac ṭṭmeɛ dayen, kra ulac kra n ṭṭmeɛ zzi-s. Abrid-is ittawi umkan d afuḥan, yeɛni d amkan-is d ayen tamudri-is. Amkan-is d ayen isseḥzanen mliḥ, d ayen isseḥzanen, d ayen awen ntmenni, ṭḥan tmenni annima i watmaten tisetmatin aɣ-d-ittwalan. Mim Sidi Ṛebbi ur itmenna ula i umdan-is annima. Ntmenni-yasen d ittwasellken, d iddun tikli n ṛṛuḥ, d iddun tikli n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi iwjed bac i nesteqbel, aɣ-d-ikf tamudri n dayem, wi ttwasellken imdanen n ddunit merra s yisem n Lmasiḥ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Samir, tanemmirt-nwen kunwi, kunemti, aytmaten tisetmatin i d-iqqimen din ɣer lmi tura, ntmenni ahat tesfaydem-d di tedwilt-a, d awen-d-nefk ttiɛad di tedwilin i d-iteddun, sya din, neǧǧa-yawen lehna d lxir s yisem n Lmasiḥ.